Ndava tukubasirani interview imene anacheza ndi Peter Kuwani amene ndi president wa chipani cha Mbakuwaku Movement for Development chimenenso chikuti chikhale chikuyimira nawo zisankho zimene zikuchitika chaka chammawa. Your elder brother. Yes, and it originates from Nkatabe. Kunkatabe. Yes, and coincidentally, that's again where the roots of some of my children are. Nchakwini. Yeah, sure. Yai, takulandira program athu ya lero. Mwina poyamba pongofuna kudziwitsa Malawi kuti kutsatira chisankho cha 2020 cha mtsogoleri. Mudapikisana nawo inde komabe mwakhala muli chete pakatipa, siti kudziwa kuti mwakhala muchita zotani. No, sikuti takhatiri chete. Mwina ndinena kuti kapena ndiyo amene munakhala muli chete mbati lambalala. Ifeyo ngati achipani takhala, we believe in working with focus, komanso kukhala strategically positioned. Yes, tifuna yambali kapena kuti vaga kapena kuti yambakata timafuna upanga zinthu madongoso, so timasiyangana zinthu ndikuzizukuta kuchokera kapena kuti kudutsira pali wambo pa dziko ndete kuchokera 2020 imene. Yeah, that's around 2020, and strategically we have done a lot to send and anthu amene akhala yambakata. Oh, yeah. Nchani chimene mwachitapo pakatipa chimene ifeyo mwati ndamene makulambalalani koma ine mwakhala mukuthamanga background. Muona kuti panopa anthu amene amaoneka kuti analiyo kuti amaoneka ndipo solo khala limene akhala kukupanga ndipo solo limene muona kuti panopa abwera nawo kuyambiraso zomwe zija kuti ine ndapita uku uchoka uku ine ndapita uku, so masera ake amene akhala kuchitika ndio ajanani na nthawi ya chisankho 2019 kuti tikuyenda kuti vumbulusa anthu amene atakavumbulusa anthu kwabalisa tipereke moyo wachitukuko chuma kwa anthu oponderezedwa osauka komanso amene kumbuyo kunthawi zambiri akhala akulephera kufikiridwa anthu okhala kumidzi. Kodi inuyo makhulupirira kuti kutumikira Malawi ndipo pokhapokha atakupatsani mpando wa utsogoleri wa dziko? Sichoncho kwenikweni ukhoza kutumikira mu njira zosiyanasiyana, koma tikati ufuna kubweretsa chitukuko in all sectors of the society, the engine room as far as utsogoleri kapena kuti ndale za democracy zili concerned, then mwayi umene umakhala kwambiri pamene ukutenga position ya dziko. Ntsopano kuchokera 2020 ndikukumbuka munalemba nditu pa tsamba lanu la Facebook ku wayamikira a president achakwera atapambana pa chisankho chimene chichi. Pakatipa pachitika zambiri mabungwe akuyankhulapo pamene zinthu zikuyendera mdziko lino. Inu ngati ambako wako mukuona kuti kuchokera nthawi imene chofika pano zinthu zakhala zikuyenda kwa? Paluyamikira kuti zinthu kuziyang'ana mu diso la ndale la democracy, pali kuyamikira kuti ufuna kupanga consolidate an element of peace and justice as derived from the tenets of love, tolerance and coexistence to diffuse tension. Ndipemphani kuti mwina limbikirebe chichewa chifukwa programu itufuna kuti mwina Amalawi ambiri ayitsatirenso mosavuta. Okay. Yes, sir. The mechanism of Ragasi Amari exclusive, so no matter Muragavana, you must find Yuzugo anyway. Yeah, dear sets. Yeah, that probably Kupega Mafuna Bueno, Malingana and the Mene is Makari and that is a democracy. But Kupega Mafuna Bueno, Pofuna Olympics intended Bata, Korean, Komaso Kanya Motsi. Inani makhulupirira kuti ngakhale mutakhala masepana zinandizina, but democracy pamafunika kutsatira zimenezi chifukwa zina zonse zochepa
chitukuko chimabwera ngati zinthu zimene zimotani mwazikwaniritsa. Amene munatchulawo kuyamikiridwa nthawi yake ndi kuti papangidwa chitukuko ndi zinthu zingapo zosiyana. Mukhoza kukhala kuti mukuyamikirana kuchipyapya cha ulendo kuti mukuyamba mpikisano kapena kuti munthu wachitenga chinthu chicha mkati mwa ndime pamakhalabe zinthu zina ndi zina zoti matha kufuna kuposa. Mmene mukunenera mabungwe kuti ena ndi ena akhala akuyamikira ngakhale zipani kumene zotsutsa zakhala zikuyankhula ya zimatengera kuti kodi chimenewo amati akati munthu achita bwino ndi chani yo amasukuta moti chani chifukwa mwina zikhoza kutheka kuti anaponyera manifesto imene anaponyera ija mwina yakwaniritsidwa akhoza kunena kuti kwa ineyo mwandichitira bwino. Zipanizo zikhoza kutengera naso kuti zipani chimene chikulankhula ndi chani chifana ngasi anthu amene aja anali woti apanga kathumba kamgwirizano kana zipani zinayi 9 ngati sitikulakwisa pakathumba kamgwirizanopo wina wake ndithu sangayephera kubwera poyera. Ineyo ndikuona kuti zinthu zikuyenda bwino. Koma funso langa ndilona kuti zipani zikuyendera mdziko lino ino ambakuwa sinakumveni poni kuti mwabwera poyera kudzafotokoza kuti ife tikuona kuti ulendo wa Tonse Alliance ndi mene zinthu zikuyendera mdziko lino amalawi moyo wawo kusintha bwanji sinakumveni mukuyankhula zimenezo. Ndiye funso langa ndilaino ngati ambakuwako mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji pakali pano. Ife chifukwa chake tabwera unena kuti chisankho chimene chikubwera cha 2019 tifuna tipikisane nawo 2025 2025 tifuna tipikisane nawo chifukwa ufuna kupikisana nawo kukusonyeza kuti there is kapena kuti pali kusiyana maganizo. Pamene pali kusiyana maganizo pamene pali gwero la democracy ufuna kupikisana nawo zikusonyeza kuti pali zina ndi zina zimene ife tikuona kuti sizili bwino ndipo tikhoza kukosa. Panopo simungabwere poyera kuti fotokoza kuti tikuona kuti zakuti sizikuyenda bwino. Ndizosabisa 2019 tinaenda agenda imene imatiti kuyenera tiphwasule adani pachitukuko cha dziko lino amene akhala kudyera zipatso kuchokera chaka cha 1964 kufikira pano amene akhala kungosintha malanga 1964 ukafika 1994 ukafika 1994 ukafika 2004 ukafika 2012 2014 2009 yes 2009 of course I did omit because ngasi utsogoleri wake ndimene sonakhala ngati walifikisa 2012 ndukati fikisa 2019 umene namba 2014 2020 ukafika pano muona kuti matimu ake ndi omwe akungosintha majeze. So chifukwa chake ife tikunena kuti tikaphwasula anthu amene ndi kuti tipeza mwayi wachuma ma business kuti afikire anthu amene amakhala akuchichirika kuvota amakhala akuchichirika kufuna rauna zabwino koma zinthu zikangoyera kumbuyo kwamakhala ngati amasalidwa. So ife tifuna anthu amene panopa akakhale kuti ali ndi mwayi kapena danga loona zipatso zimene vakhala akuzifuna raona kumbuyo. Mukati mukufuna mwaphwasule anthu amenewa zikumveka ngati kuti muli ndi mkwiyo pandale zona ulipo muli ndi mkwiyo pandale mkwiyo pandale ulipo koma mu democracy mkwiyo ndi umene ukufafanizidwa ndimaona naja kuti kumakhala kusekerera chifukwa chakuti pali mtendere chikondi chilungamo
komanso kulolerana. Nkhani munayamba yakuti 2025 mwalengeza kuti mukufuna mudzapikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri kapena tiyambire pa chipani kuti ngati chipani chikupita ukapikisana nawo ku 2025 mongotsimikiza. Chikuyenera kutero chifukwa pamene timakhazikitsa chimenecho yankho lake ndi cholinga chake ndi kuti chizipikisana nawo muzisankho, sikinabwera kumakombera m'manja anthu ene. Sure. Ndi mukupita nokha? Tikuyenera kutero ngati tikufuna kuthana ndi ndale za zimene zakhala zilipozi, ndale zongo maomberana m'manja, ndale zoti mwina adyera limodzi. Kenako chisankho zitandikira ndikunka kasi mufuna somkulizana ndi chipani china chilichonse chifukwa mwaphunzira kwa ziwiri zitatu. Sindikukhulupirira kuti chiganizo cha nzeru chifukwa kuli 50+1 kutsogolo. Mwaganizira zimenezo? 50+1 kaya popanda 50+1 ife anthu ambiri amene akutsatira ndi ochuluka komanso akuposa mulingo wa 50+1. Ndipo 50+1 sitikuona kanyama ngati wopsezera munthu wina aliyense, chifukwa chakuti kanakhazikitsidwa ndi munthu amene anadziwa kuti pali munthu ndithu kapena kuti bungwe ndithu likhoza kudutsa pa 50+1. Ndikupatsani chitsanzo ngati ku Rwanda kunachitika chisankho pa mpando, Paul Kagame wapeza pafupi 99% pamene pali agenda kapena kuti pamene pali fundo zenizeni 50+1 siphula kanthu ndika chinthu kachabechabe. Nde chithunzi chabe chamene anthu akutsatirani ngati amba kuwako pakali pano mchotani? Ife tili ndi maziko pena paliponse. Sandamira chipani chathu tinadzala kale chama 2019 panali kenakake kanthu ake meneko kamene ndakhala ngati tinakaphonya pano patakakoza. Tinadzalengezesa mochedwa kuti mpakwa ku Movement for Development ndi chipani chimene 2019 chimene wapikisana nawo. Ndi panali kagulu kenakake kamene kanadzachenjera utichenjerera kanakhala ngati kanalengezetsa mwachangu ndi kamadutsa m'mapazi mwathu. Muona kuti kanalibe ma structures koma kanatidyera shine utidyera ife pano pasi zingathekezo. Ma structures alipo pakali panamba kwako? Yes, we've got a sophisticated structures. Tili ma structures amene ali akuya kwambiri kuposa ma structures azipani za makolo. Koma oti sadziwikanso ma structure ake? Ife oti namene timadziwa. Nokha chipani? Yes, timadziwa kuti apa pamene pali Sandamira chipani apa pali Sandamira chipani apa pali Sandamira chipani. Chifukwa chake nthawi imene mwakhalai mwina zikhoza onjezera pamene timanena zija nkuvuta kuti muonena ake kuti avumbuluka pena pake onena kuti ife nali ku chipanichi tikukala wako ku chipanichi chifukwa madziwa kuti nkuvuta kuti adzilengezetse kutero. Ifanika si Sandamira ya chipani chathuchi ili yakuya. Ndipo Sandamira imene ndimene ngakhale maiko ena kunjako akugwiritsa ndi kumagwetsa zipani zoti zinali zamakolo zoti zakhala zikuipa maudindo kwa zaka technological advancement. Koma sitinamvenso ena azipani zina kulengeza kuti akalowa ku chipani cha MMT.
ya chifukwa tikusiyana mavinidwe agule mbalangwe imavina ngati mbalangwe, singakavine ndi chilembwe, singakavine ndi gule wa mkango, singakavine ndi kamwingwe, singakavine ndi lende, chifukwa mbalangwe ikuyenera vina ngati mbalangwe. 2020 patsogoleri atatu amene mudapikisana chisankho chimene chicha, ndikukumbuka ndithu amene adapambana chisankhochi President Lazarus Chakwera wa chipani cha MCP komanso amene anatsogolera mgwirizano wa tonse anapeza 2.6 million votes. Wachiwiri wawo anali Peter Mutharika wa chipani cha DPP imwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino anapeza 1.7 million votes. Inu munabwera pa nambala yachitatu 2,400 votes. Mukuona 2025 mukuchita bwino ndi imene munachita 2020. Ife 2025 tindi chikhulupiriro chachikulu ifa chakuti timadziwa kuti zisankho chiti ndi ndondomeko imene imanena otsatiridwa, ndipo tikukhulupiriranso kuti chisankho cha 2020 chimene munali nacho pali ndondomeko imene otsatiridwa, ndipo ndondomeko imene otsatiridwa chisankho cha 2020 ikatsatiridwanso pa chisankho cha 2020 chimene chikubwerachi ikutipatsa chikhulupiriro kuti tikuyenera kuchita bwino. Mchikhulupiriro chabe koma ngati simukuchitapo kanthu, chikhulupiriro chanu chimenechi chikutengerani kwina kuti konse ngati kanthu tikuchitapo, chifukwa chake pano patili chichiri kusaka mathandizo apa ndi apa kuti tichita bwino. Musaka mathandizo? Yes. Mathandizo anje amene ali kuthekera kuti akhoza tipatsa kwa makobiri kandi zina zake zoti tikhoza kugwiritsa ntchito pa msonkhano waukulu umene ukubwerawo. Zimene zozo ndi zina mwa izo zimene zikutipatsa chikhulupiriro ndi imenenso anthu ayamba kutipatsira chithandizo chicha kuti zimene tikunena zinzoona. Chisankho cha 2020 ineyo ndakhala nditalankhulapo panopa sinthawi soti mwina ndizikhalanso mwina ndikupitirirabe kumakhala ndikulankhulapo. Ndimakhulupirira kuti dziko lino lili ndi anthu, silili ndi nyama, ndipo munthu amayenera kuganiza mwa umunthu osati kuganiza ngati nyama yeah. So kwa ineyo I believe in my philosophy. My philosophy does not only look at numbers. My philosophy looks at the justice delivery. So if we were to look at justice delivery, I would say would rather not speak much as far as the 2020 elections were concerned. Ndimangopeka chitsanzo za outcome ya chisankho chimene chicha 1,400 votes. Yes, those were official numbers which we got. Chabwino. Yes. Ndi kupita chitsogolo mwalimu kusakasaka thandizo. Thandizo lanu malipeza kuti ngati chipani? Amati ponyerako anthu amene ali ndikuthekera wachisazo 20 tikupita ku chisankho cha 2019 titasaka chithandizo titapanga float ya advert mu ma radio stations osiyana inclusive kupanga float advertisement mu national newspaper imene tinadzalipira almost about 200,000
tinapatsa chithandizo cha about 50,000 and we were happy. Munapanga spend 200,000. Yes. Munapeza thandizo labwa 50,000 wacha. Munalokondwa kuti mwapeza thandizo. Yes, we were happy because amene anatithandizao anatithandiza kuchoka pasi pa mtima chifukwa chakuti advertisement ichi imapanga spell out kuti tifuna thandizo kwa munthu amene alibe mbiri yoti mwina wakhala kupanga zakatangale, alibe mbiri yakuthawa misonkho, komanso munthu amene akufuna kupereka thandizo chifukwa chakuti ndi akupereka thandizo osati kuti akupereka ngati nyambo yofuna ukapezera zabwino patsogolo pake. Tsopano pano kungonena zochepa. Panopo mwati mukonzekera msonkhano cheti mati convention. Yes, exactly. Muchititsa liti? Titapeza zimene tithandizidwezo ndio tikhala pansi ndikuona kuti tipange liti chifukwa tifuna tikhale ndi imene tikhoza nayo cash budget. Tipange spend pa zimene tingapeze osati zimene tikuganizira kuti tikhoza kuzipeza chifukwa thumba la mwini wake sungapangiremo budget ifasudza kuti muli chani. Moti pano mulibe chithunzithunzi ngati budget kuti mwachitsanzo convention yathu titatachitsira mu mzinda wa Lilongwe titakufuna 50 million chifukwa tifuna tikapanga chief ABCD. Simunganene pakali pano zimene chimene tili nacho ndi chikhulupiriro ndi chakuti ngakhale titapeza 1000 wacha convention singalephereke, ngakhale titapeza 1 million wacha convention singalephereke. Idzangosiyana mwina ndi quality ya convention imene tingapange. Nde zikuoneka kuti nzophweka oloma ndi nkuja mutha kuchita zimenezi tikhozoyitanitsa. Nde pano kwafotokozera Malawi nzovuta kuti tichitise convention tsiku lakuti kapena mwezi wakuti. Tikuyenera kutero kuti tiwapemphe kuti tigere ni makuti tisanatero ngati kupempha thandizolo ongofunanso anyadira kuti ifeyo tilipo ndipo timakhulupirira kuti pa iwo okha ali nkuthekera osati kuti azikhala ni mtima odziyang'anira pansi kuti alibe kuthekera. Zipani zina pakali pano zamba kalekileki kusakasaka ndalama komanso kuyika masiku amene atachititsire convention. Ndikumbuka pali chipani cha MCP chichititse convention komanso kuli chipani cha DPP tambanso PP UDF inonso mukubwera pano kuti ifeso convention ilipo koma simukudziwa masiku amene mutachititse. Ali ndi njira zawo zopezera ndalama iwowa. Sindikudziwa kupita chitsogolo inuyo mukangana mdziko momuno kapena aliponso wena abwezi kunja kwa amene mukangana kuti aja mukhanga ndi maponda mwala chifukwa mukulimbika nkufotokoza kwanu 2025 simuphonya inu mufuna mutachita napo. Ndanakali kuti ifeyo kena kalikonse kamene angatipatse munthu tikhala nako ndi chikhulupiriro komanso tikhala othokoza. Tikhoza kukhala onyadira munthu kundipatsa 1000 kwacha usiyana ndi munthu kundipatsa 2 million kwacha. Ife munthu akandipatsa 1000 kwacha ndidziwa kuti imene kubwera kuchokera pasi pa mtima ndipo sinandiveke goli nkhwasi. Usiyana ndi munthu amene angandipatse 2 million kwacha chifukwa ndidziwa kuti pakhalikhale ikhoza kukhala kuti wandigula goli nkhwasi. Tikhoza kuwuzani kuti pakali pano amene mwa ena amene atipatsa thandizo anatumiza ndalama yokwana 1000 kwacha. Thandizo menelo? Yes. Lopita ku convention? Yes, lopita ku convention. Chabwino. Kwa ifeyo anthu amene ndamene tikufuna kwambiri imene ndalama yochuluka chifukwa chimene tikudziwa kapena kuti chimene titapeza titafufuza tapeza kuti ngati tilowa mboma tilibe goli nkhwasi
ndiye kuti talikosa dziko lino. ena onsewo amene akhala kulowa mbomawa amagwiritsa ntchito ndalama zochuluka nthawi ya convention, amalowa ali ndi goli mkhosi. Yes, amalowa ali ndi goli mkhosi. N'chifukwa chake mmaona kuti fundo zawo zimaoneka kuti nzabwino nthawi ija asanapatsidwe mwayi, koma amati atangopatsidwa mwayi kumbuyoko zimene amapanga zimasiyana. Step imene amavina kumbuyoko ndi step imene amavina nthawi yoti apatsidwa mwayi imapezeka kuti ikusiyana. Koma step imeneyi kuti ifanane ikuyenera kuti zimene wapatsidwa nthawi imene umapempha kathandizo lija lisakhale goli lokaphwanyitsa step imene iwe unalonjeza ku mtundu wa Malawi. Tasinthapo maulamuliro posachedwapa. Ulipo ulamuliro lomodzi umene mungawutchule kuti koma ineyo ndine mtsogoleri wa chipani cha MMD koma ndimasirira utsogoleri umene udapita mwina zaka zisanu za nthawi yakuti. Mutha kufotokoza pano? Ineyo sindinga chitotchula mwachuchuchu kuti apa mtsogoleri wakuti wakuti simungachule. Koma chimene ndinganene ndi chakuti mautsogoleri amene takhala tikuwaona kumbuyoko ndi matsogoleri aja kuti amalekera akhala akuphwanyitsa kufuna kubasitsa zinthu. Mwina akati mwina mdziko mwina linjala wina amaganiza kuti akati utsogoleri ndiye kuti ukangothetsa njala ija. Kupezeka kuti zinthu zimene azake amakoza bwino iyeyo ndikuziona ngati zolakwika. Akati kunali mwina masukulu olipira iyeyo mwina amabwera unena kuti ano sukulu panopa simukuyenda kutero. Akati mwina ndalama zakunja zinavuta iyeyo amakhwefula unena kuti ndalama zizipezeka, upezeka kuti mwina ndikulowetsa mwina chimpwirikiti mwina ngati chakusowa kwa ndalama kusokonezeka. Ndi zinthu zija zoti I would say kwa ine pafunika panga strike balance. Chifukwa kuyenda dziko kuyenda bwino kwa dziko ndi chinthu choti chikuyenda kuti pena paliponse pazooneka kuti pakuoneka kuti pakutakasuka. Chinyezi sikuyena kukhala mbali imodzi. Palibe nthawi imeneyo imene mukuti pamene kuti papangidwe strike balance palibe. Kwa ine I would say utsogoleri wonse umene tauchotsa 1964 ufika pali pano umayenera kungokhala utsogoleri umodzi. Ndikutero chifukwa chakuti zonsezo kuti zikwaniritsidwe kuti apapati kuona utsogoleri wafunika pamafunika kuti wina atengepo mbali ndopanga utsogoleri umodzi ndiye dziko dano liyenda bwino. Chifukwa tikufuna forex, tikufuna corruption ite, tikufuna chakudya, tikufuna ndalama. Chifukwa anthu akati akufuna kuchita bwino sinte kuti amanena pokhapokha kuti mwapatsa zinthu zaulere. Ali nkuthekera ine yake masukulu amene tuli ndaulere ndizoona kuti ndaulere nanga akati kadi yazika ndiyaulere amanena kuti ndizoona ndiyaulere. Atati kuchipatala nkwaulere amanena ndizoona kuti nkwaulere. Munthu angasangalaledi yophunzira sukulu yaulere ku primary ukamaliza basa azika ngokhala pakhomo ndumaso anyenera chifukwa chosowa ntchito. Muona kuti munthu akamaliza sukulu afuna atachita bwino atapeza mwayi ntchito. Nanga zikhala zoona munthu apange sukulu yaulere ku primary apite ku university vutike kumene kuja ulipira mafizi kapena there is need to strike a balance kuti
akhali ngati apanga subsidize ma cost kumene kucha. So muona kuti mautsogoleri onse amene abwerawa kwa ineyo ndi utsogoleri umodzi, mafuna kungopanga utsogoleri umodzi chifukwa wina amapezeka kuti akungochita kobwino yake, wina akabwera akungopanga kobwino yake. Ndithu so onsewo tikhoza ali mwaifeya, ali mayinyu ngati Mbakwa movement for development. mayinyu kapena ngati apita kuwani. Yes, Peter Dominico Chabwino Sinos Sylvester osati ngati chipani, driver Mbakwa kuwani, osati ngati chipani. being the leader of course of a political party. Alipo anthu kumbuyo kwanu kothekera kuti muthagwira na ntchito imene alipo. Of course, why not? Upon being given a direction, akuzo ubanga kutegera because zikusokera ukhala ndi utsogoleri olimba. Mutakhala ndi utsogoleri olimba enaso apanga chimene mukufuna. Alipo kumbuyo kwamene muthautichulira mayina awo pano kuti sindili ndekha, ine ndine mtsogoleri inde koma ndilinso ndi anthu very capable of doing zinthu zimene mukuchula zichi. Alipo kumbuyo kwanu. Ine sindifuna sikabena kuti sindikhulupirira kumulankhulira munthu chinthu chimene choti ndikalankhula nthawiyo iyeyo sakhala ndi mwayi wolankhulirapo. Koma ndinu mtsogoleri, muli ndi anthu amene ukati ndi mtsogoleri ndiye kuti uli ndi anthu amene adakuyika pa mpando, si choncho? Kati munadzika nokha pa mpando? Ndinayikidwa nditapempha koma satana muluso mwaine Anthu yes. ndi anthu amenewo ndi amene mukuti simungachulewo. Ya chifani tachula ndikuwayika chimene inu mukunena ndi kuti simuwapatsa mwayi kuti adzilankhulire pa zina ndi zina zimene akanakonda atalankhula. Ndimangofuna muti pase chithunzithunzi cha amene mumachitira convention yanu kapena msonkhano osankha atsogoleri a mchipani cha Mbakwa. Zipani zina zatiuzapo kuti zimayitanitsa ma delegates kuchokera mzigawo zonse za dziko lino, ndipo kuti abwere malo amodzi anthu ngati amene amafunikira thandizo ngati la ndalama amene mukusakasaka ino tije. Inu mwati kupezeka ndi 1000, 5000, 10000 mutha kuchititsabe convention. Sindikudziwa kuti machitidwe anu amakhala otani, machita motani convention yanu. Ya 2019 kapena 2018 tikupita ku chisankho ya 2019 inaliyo panga boma ndi boma. Boma timalipatsa mwayi unena kuti atsogoleri ndi awa mufuna pondani. Boma Yes, district. Ndiri maboma 28. Exactly. So maboma aja amapanga scrutinize nota ife tifuna wakuti Asavutika anthu kuyenda kupita kwina kumene mukachititsire convention. Apangire maboma. Yes, apangire maboma. That was 2019. That was 2019. Chabwino. So timatenga ma results aja nimapanga compile. So tikamaliza after analysis patsogolo pake pamene timapeza okay ofa uyu wachita bwino, uyu wachita bwino. So ma resources amene tinagwiritsa ntchito tikapanga compare ndi ma convention amene mukwachula zipani za makolo ya Kodi zina za makolo. Ya ndi makondana kuti zipani za makolo ifaje kuti zonse nthambi yake ndi imodzi ya chipani cha 90 chimene chinabadwa cha 1964. Yeah. Inunso mukuchokeranso komweko. Revolutionary, I would say I'm not a party. Okay. Yeah. Chipani chanuchi chabwera mkatikati mwa ndime. No, ife chathu sikinabadwe chifukwa chakuti mwina tinagwira nawo ntchito ndiye mwina tasemphana pena. Ichi changobadwa from the blues. Changobadwa ndithu pambala mbanda basi kutulukira kuti ifeyo ndi chipani chabadwa. Pamene zipani zinazo sezi. Koma magazi anu akuchokera kuti? Chipani cha MMD sinaphukire kuchokera nthambi ina. Zipani zinazo zimaondola kuti zamakolo ifa nthambi yake ndi imodzi. Muona kuti wasewa akhala kuti mupeza bwino akhala kuchokera ku chipani chimene chinalipo nthawi imeneyo. Chabwino. Yes. Mafotokoza za convention. Anthu atamaliza maboma kenaka zimakhala motani ngati kuti akwaniritse kuti mtsogoleri wathu ndi uyu komanso ena amene ali ndi maudindo ndi awa.
kena kuti mapanga compile ndikutulutsa ma results and strategy imeneyo of course panopa it might be close koma tipanga so refine if we believe in refining the way you do things ndi nthawi ikakhala kuti ikupita ndimene mugulitsisa ntchito pakali pano not 100% koma somewhere there muchita modelo yeah. chakumayambiriro ndinakumvani mukutero kuti dziko la Malawi limatsogozedwa ndi anthu osati zinyama munayankhula choncho Yes. nthawi inake munalemba pa tsamba lanu la Facebook around 2020 omwe ngati sindikulakwitsa panali pa 29 July munalemba kuti tangosintha mitengo koma the monkeys are still the same. Mukumbukira zimene munalemba zichi? Usintha mitengo, the monkeys are still the same. Of course, I would disown the statement, and that statement is coming from Kopekats. Kuti munatenga pena pake? No, coming from Kopekats to say kuti mwina amene anadzapanga zimenezo ndi anthu ofuna kungogwisa ntchito dzina line. Lili pa Facebook pan, pa page pan. In fact, let me read it for you. Panali pa makamaka pa 9 July. Yes, can you 9 July 2020. Munalemba kuti we have just changed the trees. The monkeys are the same. Be with Peter Guani in 2025. Simunalino, I mean, no, I own that statement. You own it? No, I disown. You disown it? Yes, it wasn't. It's not authentic, and it's not coming from me. So that's why I'm saying it's a stuff from admirers, and indeed Kopekats. And you are allowed kuti ikapanga appear pa page pano pa Facebook. At times there are those FIDO Facebook accounts, and that should be one of that bogus Facebook accounts. Moti chimene chidayankhulidwa azi inu simungayankhule yayi. Sharing the sentiments and putting those words into somebody's mouth are different things. Yes. Chifani muona ngati kuti kumbali ya chitetezo mukufotokoza kutheka nalemba na anthu ena. Koma mawuwo inuyo ngati akuwani. Mafotokoza justice delivery ya mdziko lino imene zinachitika 2020, and here you are panali pa 9 July 2020. Titangochita chisankho panali pa 23 June. Yeah, those are statements coming from, I would say, admirers, and trying to use or confuse the citizenry using that element of fame of somebody. Inu ndochuka kwambiri. It depends kuti munthu amene akuonani mbali yake yandale kapena zina zimene mmachita. With all due respect, relatively, I would say I'm reputably known by the general society. Mdziko muno. And beyond, of course. Ngati kuti. Across mwina nkutheka makhala konso maiko ena. Across jurisdictional boundaries, because of good deeds, of course, without specifically entailing which nation or which society or which jurisdiction. Nziti zimene mwachitako zabwino kunjako zimene zitha kukuyankhulirani. Makamba kuti tikakamirebe chichewa chifukwa tili ndi audience imene tifuna kuti anthu atsatire kwambiri. Okay, nanena kuti ndimakhulupirira kwambiri ukhala ndi chilungamo.
mtendere chikondi kuloyana kumasokhalera limodzi. Ngodya zimenezi zimafunika kwa wina aliyense. Ngodya zimenezi sizingofunika kuno kumalawi kwakhaye, zikufunika dzina lilonse lapansi. Ngodya zimenezi ndiyo sandamira ya chitukuko mdziko. Ngodya zimenezi tisandamira demokrasi mdziko. Zina zonse ndi chabe. Ngodya izi zisanu izi: chilungamo, mtendere, chikondi, kukhalira limodzi komanso kulolerana, ndizofunika kwambiri. Ndi zimene mumalimbikitsa kwambiri. Zimene malimbikitsa kwambiri zikuyenera kukhala patsogolo. Chabwino, nkhani ya kulembetsa anthu amene akufuna kuti adzaponyera voti 2025. Ngakhale mwati mwakhala mukuthamangathamanga koma timatero kuti zipani zina zaonetsa kukhudzidwa kwawo ndi imene ntchito imene ikuyendera. Sindikudziwa ngati chipani kupatula kuti mukuyang'ana chisankhocho cha 2025 komabe mkati mwa ndima amati chisankho tse process kapena kuti ndi ndondomeko imene akutsatidwa sizimangochitika pakamodzi, zimayambira kutali kwambiri. Ndinu wofunikira pa chisankho cha 2025 kamwati mukukapikisana nawo, mukuona kuti zili bwanji zithu? Registration ndiyo funika kwambiri chifukwa chisankho chikuyenera kukhala free, fair and of course credible. And kuti zinthu zimene ziziyende bwino aliyense apatsidwe mwayi wotero. Tikhoza kukonza zinthu zimenezi popereka zipangizo zokwanira. Zina mwa izo zimene zikuyenera kuti zikonzedwe kwambiri ndi ngati kupereka ziphaso zauzika mu nthawi yoyenerera, kuti aliyense ofuna atafikira uja afikiridwe. Chifukwa chake sefe tikalimbikitsa amalawi kuti osakulankhula yaye kuti tifuna titatere kapena kuti ine ndimafuna ntatere. Mpata uwu ofunika kugwiritsa ntchito, atenge kachiphaso kauzika akalembetse, ngati ali nako kale apite akalembetse folembetsa kunde chisankho. Ndimangana kuti alipo mabungwe komanso kuti nthambi zaboma zimene zinapatsidwa udindo opereka ziphaso ngakhale kulemba Malawi mu kaundula onzika. Mbali naye kuti bungwe la chisankho limene kuti sukaponya voti pokhapokha takhala ndi chiphaso cha unzika. Njira zimenezi inu ngati chipani mukuona kuti zikuyenda bwa? Sukaponya zisankho ngati sukhala ndi chiphaso cha unzika. Malamulo akutero ndikupa zoti ngati chipani mukudziwa malamulo oyendetsera chisankho chimene chikubwera 2025. Yafa pali ndondomeko zoti izakhazikitsidwa. Ina ndimakhulupirira kuti ndondomeko zimenezo zikuyenera kuti zitsatidwe. Zimasiyana ndi zinthu zoti wina wake wangodzuka nena kuti ichi chimene nayo ndakuwuza kuti munthu apange. Ngati sisali choncho ndiye kuti munthu akuyenera kutsatira ndondomeko zimene zatsatidwa zija. Cholinga kuti chisankho chisamapoloze. Ndeto atabwera ena pakali pano kuti tikuona ngati kuti ambako ako titha kupita nawo limodzi ku chisankho cha 2025. Inu mwati simukufuna, mwati mukupita nokha. Sindidziwa kuti simukufuna kupanga ubale ndi wena kapena ndi chisankho chado mangopanga kuti ife patokha titha kukakwanitsa. Atabwera ena kuti apita nanu limodzi, munthu achita bwa? Ifeyo tinanena kale kuti pali zipani zimene zili ndi mbiri ya zipani za makolo zimene agenda yathu yakhale kufunitsitsa itakhwasula adani amenewa pachitukuko cha dziko. Kodi ndadani ndikati adani pachitukuko cha dziko ngati anthu
tinawo musandamira zisanu zimene nachula zichi. Kuvuta kuti tikhoza kutero chifukwa chakuti nangasinde kuti akabwera popewa kuti akabwera zipatso zikakhalenso kuti akulanthayira ndomwepo. Yes, so poopa kuti pofuna kuti zipatso zisamanyambiridwe ndi anthu okhaokhawo azinyambira akanyambire kwaso anthu ena chifukwa chake kunena kuti amene afunika atakhala kukayi kumbali numakaonerera koso nawo azikaonerera kuti kodi mmene timanyambirira muja azathu ali kumbali mu ni mmene zimabwerekeraso chonche kodi ukalowa mbomamo umanyambita nangasi umakhala kuti mukupatsana mwachitsanzo maudindo kupatsana mwayo business ndikunyambita. Of course ife mungoja zisanu izizi sikuti titakakhala kuti ali kumbaliku tikakhala kuti tata ifefe ngasi alera khungwa pogwitsa ntchito ngoja zisanu zimenezi adzapeza koso mwayi amatulusha mu the devil. Yes, adzapeza mwayi. Adzapeza. So mwachidule simungalole zipani mwachitsanzo ngati MCP, zipani ngati UDF, zipani ngati DPP, ino chimene mungafune chipani chimene chingabadwe lero ndi lero chimene sichikuchokera ku zipani zimene mukuchulazi. Ino tumachula nokha. Ino simachule nawo. Ine nati zipani za makolo. Izi mmene ndachulazi sizili mugula zipani za makolo zimene mukuchulazi zichi. Ino namene mukuweruza ine sinabwere pano dzaweruza ye. Ino simukuweruza. Yeah. Chabwino chimene mungapange nayo chibale pakali pano chisakhale chipani chimene chachokera kugula zipani za makolo. Ya chimene chione kuti chili ndi kafungo ka chipani ya makolo. Sure. Ndi kuti zitha kutheka. Chimene chikufika kuti chili ndi kafungo ka zipani za makolo. Olo kapena ifewo tinkonere mwachitsanzo tikugona mwamtendere. Tilibe nthumazi chifukwa chakuti chimene tikuchita ndi chimene anthu akuchiona kuti nchothekera. Yes, kuti tikoze zinthu zikuyenera zitatero basi. Running mate wanu kapena amene anali wachiwiri wa inu mmene mapita ku chisankho cha 2020 Mr. Mati Akpot Kalawa Ng'oma alipo amenewa ku chipani kapena munango atenga nthawi imeneja mapita ku chisankho. Amene ati now komanso ndi member amene ali odalika kwambiri komanso osatekeseka chifukwa mmene tinapangira dzina moja mmene Yesu anapangira nawo dzina moja sanachite yaviyaviya sanachite yaviyavi mtunda maoneka waukulu choka 2020 uja anadzandipeza mmene sili mutetani namuzada no dekani chinthu chitakakhala chako suchitothamangitsa ye. Moti akhala kukhulupirika alibe mu chipani chamba kwawo. Ineyo ndinawo ndichikhulupirira kuti zimene amandiuza ndi zimene amachita. Ndiye kupita chitsogolo muwatengebe amene wangati mnyamata wanu kapena zikalabwa. Timakhulupirira kuti mundale za democracy wina aliyense akhoza kukhala ndi mwayi wasintha maganizo andi osakudziwa kuti mundale za democracy akhoza kuwasuntha munthu ndipo ayo akuyenera kuvomereza kuti mundale za democracy usunthidwa ndi kuti democracy ikuyenda. Mukamapita ukuku ku convention mukayima ngati mtsogoleri. Yes. Nokha kapena aliponso wena amene mwati ayi ngati mukufuna kupikisana nane bwerani tidzapikisane pa mpando wa utsogoleri. Ineyo ndachipeza cha zero nekha ulengeza kuti ndidzapikisana nawo ndipo ndikukhulupiriranso ngati wina akangapezeke akhoza upanga soyekeza uyo mwacho nena kuti afuna atapikisana nawo. Pakali pano sanabwere poyera kuti kulengeza makamaka kuti akapikisana nanu. Palibe ndithu.
mudakali nokha kayi pakali pano. Yeah. Ngati zingapite choncho mupita opanda opikisana naye. Zona zacho. Chabwino yayi mwina kumalechereche mungofunabe kuti masukira ndalama yoti mukhale mukupereka ngati atsogoleri a chipani pa chisankho cha 2025 ameke akhala kulengeza mwina posachedwapa mwakonzekera kukaperekanso ndalama imeneyi timati nomination fee. Tesa tsawo stonga tamanga soka ndalama tikapereke moti simulephera ya tinapanga zimene zinchaka cha chisankho cha 2019 tinapanga chisankho cha 2020 ndipo siri kuona kuti pali cholepheretsa kuti tingalephere kupikisana nawo pansi chisankho chimene chikubwerachi chifukwa cha ndalama imene ameke angakhazikitsa. Chabwino mwina nkukhala ndi uthenga kwa amalawi amene akutonera pakali pano pa Zodiac tisanasiyane. Uthenga wanga ndi kuti amalawi pano pa nthawi yakwana pamene tapatsidwa mwayi wokalembetsa tiyeni tikalembetse. Amalawi pano pa nthawi yakwana yoti tisango umadandaula tikuyena watenga nawo mbali ndipo nthawi watenga nawo mbali ndi imene yokalembetsa mukayindula. Ife agenda yathu ndi kuphwasula adani amene akhala kudya zipatso za dziko lapansi kuyambira 1964 kufika pano kuti tipereke mwayi kwa osauka akumudzi komanso oponderezedwa. Ndipo agenda ya 2025 ndikubwezeretsa chuma chimake kuti tipititse patsogolo mwayi wa business komanso mwayi wa ntchito. Ine ndakunyadirani ndine Peter Dominic Sinos Sylvester driver mpakwa kuwani proudly christened Peter DSSD mpakwa kuwani, the president or the interested to be elected president for Mbagwa Movement for Development, MMD. MMD chifupi ndi chikondi chenicheni. Ndi moto yanu imene. Yes. Kodi mulibe makaka ngati chipani? Trina. Simunabwere nawo. Sitinabwere ngasi mabisabe kwangati mumachitira zinthu zi wayizinzi banthu amavala kumapeza mwezi tinanena kuti mu agenda yathu sitizipititsa patsogolo kwenikweni chifukwa chakuti nangasi zizidya ndalama. So popewa kuti zisadya ndalama, popewa kuti tisadziveke goli nkhosi nchifukwa chake timati no izizi tiyeni tipange minimize zizidya ndalama. Yes, kulowa mboma koma mukakwanitsa kupanga print makaka anthu adzikavala zikateka pano bwino. Agenda yathu singathere pamenepa ikwena mapitirira. Chabwino. Ndotho. Ndathokoza kwambiri. Takunyadira. Yeah. Yayi ndithu aponso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero Zodiac Exclusive imene timacheza ndi mtsogoleri wa chipani cha Mbagwa Movement for Development iwo ndithu nda Peter DSD Kuwani. Ine ndi Franklin Okoso unakucheza ndi president a chipani cha Mbagwa Movement for Development amenewo ndi Peter Kuwani ndipo asimikizira ku mtundu wa Malawi kuti chaka cha mawa zisankho akhale chipani chawo akuyimira ndipo akonzeka